Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан 24 каналында ихлас күңелдән тапшырыу үҙ эшен башлай. Барлык ижади төркем исеменән һеҙҙе мин Гүзәл Батыраева сәләмләйем. Хәҙер һеҙҙең хаттар буйынса әҙерләнгән ҡотлауҙарға үсәйек. Редакцияға килгән беренсе хат юлдарын тыңлау өсөн экран алдына ошо көндәрҙә 75 йәшлек күркәм ғүмер байрамын билдәләгән Рамадан Кәрим улы Михрановты саҡырабыҙ. Атайыбыҙ Рамадан Кәрим улы Михранов Бишбүләк районы Аҙнай ауылында ишле ғаиләлә. 1949 йылдың 20 июнендә донъяға килә. Мәктәпте уңышлы тамамлағас, Өфө ауыл хужалығы институтына уҡырға инә. Агрономия факультетын тамамлағас, тыуған яғына ҡайтып ғүмерен ер менән бәйләй. Тәбиғәте менән баҫалҡы, тәртипле, тыйнаҡ, итәғәтле атайыбыҙ үҙ һөнәренең барлыҡ нескәлектәрен белеп, бик күп яуаплы эштәр башҡара. Йәш белгескә комсомолдың район комитетында секретарь, Дим совхозында агроном, райком партияһында инструктор вазифаларын үтәргәлә тура килә. 1982 йылдан хаҡлы ялға сыҡҡансы Рамадан Кәрим улы райондың баш агрономы булып эшләне. Намыҫлы, тырыш хеҙмәте өсөн Башҡортостан Республикаһы Рәсәй Федерация хөкүмәттәре тарафынан медал, грамоталар, маҡтау хаттары менән дә бүләкләнгән. Тормош иптәше әсәйебеҙ Рәмзиә Сәния Әхмәт ҡыҙы менән 3 ул үҫтереп, уларға юғары белем алырға, тормошта үҙ юлдарын табырға ярҙам иттеләр. Хәҙер уларҙың 5 йәне, 1 йәнсәре бар. Атайыбыҙ әлеге ваҡытта хаҡлы ялда булыуына ҡарамаҫтан әүҙем тормош алып бара. Еләк-емеш үҫтерә, мал-тыуар ҡарай. Балалары, йән-йәнсәрҙәре ҡайтыуын түҙемһеҙлек менән көтөп ала. Ул район ветерандары советы ағзаһы ла. Хөрмәтле атайыбыҙҙы 75 йәшлек юбилей менән ҡайнар-ҡотлап, ҡоростай һаулыҡ, пар ҡанатлы тигеҙ тормош, оҙон ғүмер теләйбеҙ. Киләсәктә ҡайғы хәсрәт күрмәйенсә, тыныслыҡта, муллыҡта, балалар хөрмәтендә, йәндәре шатлығында, күңелдәребеҙгә матурлыҡ, йортобоҙға йәм өҫтәп йәшәле. Һәр бер иртә һине ҡыуандырһын, шатлыҡ менән яңы таң атһын. Күҙҙәреңде һағыш йәше түгел, шатлыҡ йәше генә күренһен. Рәхмәт, атай, һиңә мең рәхмәт, бар нәмәгә булдың түҙемле. Сәләмәт бул, ҡайғылар һис күрмә, Хоҙай ололаһын үҙеңде. Беҙҙең өсөн мәңге ҡәҙерлеһен, Хоҙай ҡушһын бергә йәшәргә. Ер йөҙөндә күпме кеше йәшәй, иң яҡыны беҙгә һин генә. Ҡыуаныстар шишмә булып аҡһын, күтәренке булһын күңелең. Именлектә беҙҙең менән бергә үтһен гөрләп һинең ғүмерең. Иң изге теләктәр менән тормош иптәшегеҙ Рәмзиә, улдарығыҙ Урал, Данис, Рәмил, килендәрегеҙ Гөлназ, Светлана, йән-йәнсәрҙәрегеҙ һәм барлыҡ туғандарығыҙ.
Hürmetli Башкортстан 24 каналы хезмәткәрләре һезгә зур үтенеч менән мөрәҗәгать итәбез дип башлана сираттагы хат. Минең тормыш иптәшем, әсәебез, кайнабез, өләсәебез Рәшидә Шәрифиян кызы Әхмәрова 14 июнь көндә 70 яшьлек гомер байрамын билдәләнә. Кадерлебезне туган көне менән тәбрикләп үтһәгә дә бик шат булыр инек дип башлана был хат юлдары. Безнең һөйүклегешебез Хайбулла районы Рафиг авылында гомер итүсе күркәм гаиләләрнең берендә. Ямле яй мезгиле 14 июньдә дөньяга аваз ала. Әсәебез ишле гаиләдә иң өлкәне була. Бер густы һәм 4 һеңлеһенә терәк таяныз, уларны ата-әсәһенә тәрбияләшеп үтә. Шугал әсәебез баласагынан үтәлә яваплы, ярдәмсел, мәрхәмәтле, куйган максатына ынтылусан булып буй итә. Акъярда 1нче ханлы мәктәпте тамамлап Баймак калаһында хезмәт юлын башлай. Тормыш иптәше безнең буласагатайыбыз Фәрит Зәбихулла улы менән Түбә руднигында эшләгәндә танышып, бер-беренә гашыйк булалар. Матур итеп гаилә гырып ибәрәләр. Ата-әсәебезгә Чукоткалыла яшәргә насыйп була. Бында 2 кызлары, без Әнисә менән Айгөл дөньяга аваз алабыз. Сит тарафтарда 5 ел эшләп тормыш көткәндән һуң туган яктарына кире әйләнеп кайталар. Баймакта улдары Азат дөньяга аваз ала. Безгә лаеклы тәрбия, белем биреп, үҙаллы тормыш юлына сыгардылар. Һәр минуттың кадерен белеп, тормышка шатланып, безгә өлге терәк таяныз булып яшәй һөйүклебез. 2001 елда Сибай калаһына күсеп, әлелә шунда көн итә ата-әсәебез. Өлгөрмәгән ердәре югыларның, атайым менән яй генә бакса тултырып яшелсә емеш үстерәләр. Һуңнан кыш буена барыбызга ла итерлек кайнатма, салаттар эшләйләр. Әсәем айрыуса сәскә ярата. Баксаһы өйнең исе хуш етле сәскәләргә күмелгән. Һөйүкле кәләш яраткан әсәй генә түгел, ян-янсәрдәренә бәхетле өләсәй һәм кияү килененә өлгеле кайнәлә ул әсәебез дип хаттарын дәвам итә Рәшидә Шәрифиян кызының якындары. Кадерлебез, гомер байрамын уңайнан тәбрикләп, һиңә йөрәк түреннән сыккан иң изге теләкләребезне юллайбыз. Күңелеңдән тыныслык, тәнеңдән сихәт, тормышыңдан именлек бер вакытта ла китмәһен. Балаларыңдың һәр шатлыгын, һәр көйнесен үҙенә һыйдырган йөрәгең бер касанда борсылуҙар белмәһен. Береһенән береһе шәп ҡыҙҙарыңдың, улыңдың, кияүҙәреңдең, йән-йәнсәрҙәреңдең изгелеген күреп, тормош иптәшең, атайыбыҙҙың терәк таянысы, кәңәшсеһе, йортобоҙҙың яҡты нуры булып, донъя рәхәтлектәре кисереп, бәрәкәтле мул тормошта яшә. Сабыр да һин ябай кешелекле, ҡылған эшең бары изгелек. Шатлыҡтарда үтһен һинең көндәр, бәхеттәрең булһын ғүмерлек. Һин булғанға беҙ бәхетле, ошо бәхеттән яҙҙырмаһын Хоҙай. Беҙ һине яратабыҙ. Ҙур рәхмәт барыһы өсөн дә, әсәй, тип иң изге теләктәрен юллай тормош иптәшегеҙ Фәрит Зәбихулла улы, ҡыҙҙарығыҙ Әнисә Айгөл, улығыҙ Азат, киленегеҙ Айгөл, кейәүегеҙ Әхәт, йән-йәнсәрҙәрегеҙ.
Сәгать юлдарын тыңлау өсөн экран алдына Вәсилә Юныс кызы Шәрипованы сакырабыз. Хөрмәтле ихлас күңелдән тапшырылу хезмәткәрләре. 12 июнь көндә безнең кадерле кешебез, тормыш иптәшем әсәебез, өләсәебез, кайнабыз Вәсилә Юныс кызы Шәрипова 55 яшен билдәләнә. Якыныбызды ошол майдан котларга ашыгабыз дип яза якындарыгыз. Кадерле кешебез 1969 елның 12 июнендә Баймак районы Янгаза авылындагы 5 балалы ишле гаиләләрнең берендә икенчесе булып дөньяга авыз ала. Бала сагыннан егәрле, ныгышмал максатына ирешүсән булып үтә. Мәктәпте уңышлы гына тамамлаган Сибай калаһындагы училищеларның берендә тегенсе һөнәренә ия була. 1982 елның 1 гыйнварында атайыбыз Ядгар Әмир улына кияүгә сыгып матур итеп тормыш көтеп алып китәләр. Хәзер инде 36 ел кулга кул тотынышып, тату гомер кисерәләр. Безгә 6 балаларына гомер бүләк итеп, лаеклы тәрбия белем биреп, олы тормыш юлына сыгардылар. Әле һәргәмебезнең үзе дөньяһы, ата-әсәебезнең янына хагынып кайтабыз. Безне матур өстәл әзерләп, мунса ягып каршы алалар. Тәмлекәстәрен әзерләп, безнең кайтканда төнгә тиклем көтеп алалар. Ата-әсәебез авылда матур күркәм йортта алып сыкты. Ян сәрдәресен ян атып торалар. Яйын баксала, емеш-еләк, яшелсә, сәскә үстергә яраталар. Кыш буена үзләренең уңышы менән безне куандыралар. Һәр нәмәнән безгә өлеш сыгаралар. Кадерле герой әсә буларак хаклы ялга сыккала, әле һаман эшен дәвам итә. Эшендә уны тура хүзле, изге күңелле, гадел кеше итеп беләләр, ихтирам итәләр. Әсәебез аш-һаугала бик оста, телдә йотырлык итеп тәмле, хуш етле икмәк бешергәнен күрше-тирә авылда яшәүчеләрдә белә. Бик асык күңелле, ихлас, олы йөрәкле, мәрхәмәтле кеше ул. Шуңа өебездән тугандар, күрше-күләннәр өҙөлмәй дип хаттарын дәвам итә Вәсилә Юныс кызының якындары һәм тәбрик күҙҙәренә лә үсә. Бүгенге матур көндә йөрәк түребеҙгә ялған иң ихлас теләктәребеҙҙе юллайбыҙ һиңә һөйөклебеҙ. Ходай Тәғәләнең мең рәхмәте яуһын һиңә сәйебеҙ, өләсәйебеҙ, беҙгә йәшәү нуры биргәнең өсөн. Оҙон ғүмер, тән сихәте, һаулык, күңелеңдәге йән йылыһының нуры һүнмәйенсә, һүрелмәйенсә, беҙгә балаларыңа йәшәйеш сығанағы булып тороуыңды теләйбеҙ. Балаларыңдың һәм йән сәрҙәреңдең яҡты киләсәген күреп, уларҙың һөйөнөстәренә ҡыуанып, донъя рәхәтлектәре кисереп, яҡындарыңа йәшәйеш сығанағы булып, күңелең нуры менән килер көндәребеҙҙе яҡтыртып йәшә әсәй дип өндәшә һеҙгә балаларығыҙ. Оҙон ғүмер бирһен һиңә Хоҙай, һыҙламаһын аяҡ ҡулдарың, бәхет, шатлык, һөйөнөстәр менән таҙалыҡта үтһен көндәрең. Һөйкөмлө тормош иптәшем, ҡәҙерле әсәй, ҡарт әсәй, ҡайнәбеҙ, беҙ һине тағын да бер тапҡыр 55 йәшең менән тәбрик итеп, йөрәк түрендәге иң изге теләктәребеҙҙе юллайбыҙ дип хаттарын йомғаҡлай яҡындарығыҙ. Тынысы
Рәхмәт әсәймең мең рәхмәт һиңә. Бұл дөньяға мине тапҡанға. Аҡылыңды бөтә барлығыңды балаң өсөн бирә алғанға. Аҡылыңды бөтә барлығыңды минең өсөн бирә алғанға. Кадерле редакция, 24 июнь безнең кадерле әсәйебез, һөйөкле апайыбыз Фәрзәнә Хизбуллага Фәсхетдиновага 75 яшь тула. Якын кешебезне күркәм гомер байрамы менән тәбрикләп, йөрәк түрендә яткан иң изге теләкләребезне юлларга теләйбез дип башлана был хат юлдары. Кадерле кешебез 1949 елның ямьле яй мәлендә Балакатай районы Билән авылында гомер итүсе ишле гаиләләрнең берендә иң өлкәне булып дөньяга аваз сала. Әвәләге сагынан ныҡышмал, һөйкөмле, матур, эшсән бала булып үҫә ул. 10 класты тамамлағас Свердловск ҡалаһына юллана. Үҙ йүнен үҙе күрергә тип заводта хеҙмәт юлын башлай. Тиҙҙән ҡәүи еҙнән осраты ва бер-береһенә ғашиҡ булып, гөрләтеп, туй үткәреп, матур итеп донъя көтә башлайҙар. 1971 йылда мөхәббәт емештәре Руслан улдары туа. Маҡсатына ирешеүсән апайыбыҙҙы 1973 йылда тормош елдәре Бөрө ҡалаһына алып килә. Бында ул һөнәр үҙләштерә, уҡып, ҡулына диплом алғас, Өфө ҡалаһындағы Баш Союзда ревизор булып эшләй башлай. Хаҡлы ялға сыҡҡансы һайлаған һөнәренә тоғро ҡалды. Намыҫлы хеҙмәте бихисап почет грамотлары, маҡтау ҡағыҙҙары менән дә бүләкләнде. Хеҙмәт ветераны тигән исеме лә бар. Яғымлы, ярҙамсыл, мөләйем апайыбыҙҙы хеҙмәттәштәре лә яратып, хөрмәт итеп тора. Фәрзәнә Хизбуллағыҙы һәр кемгә лә ҡулынан килгәнсә ярҙам итә. Бар ерҙә лә һүҙе үтә. Әле хаҡлы ялда булһа ла эшләп йөрөй. Хәҙер инде яҡыныбыҙ бәхетле әсәй генә түгел, өләсәй, оло өләсәй дә. Улы Руслан өйләнеп 3 йән бүләк итте. Янғын һүндереү участогы начальнигы булып эшләп йөрөй. Һөйөклө кешебеҙ эшендә тырыш хеҙмәткәр, йортонда уңған хужабикә булһа, беҙгә туғандарына яратҡан апай, һөйөкле Фәрзәнә әбей. Йәшәү шатлығы һин беҙҙең өсөн үтер юлыбыҙға үрнәкһең, сабырһың да, оло йәнлеһең дә, беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәкһең. Рәхмәт әсәй, бары өсөндә, беҙ бәхетле һинең яныңда. Йәшә мәңге ҡәҙер хөрмәттә тормош йәмле тик һин булғанға. Ҡотло булһын юбилейың, һиңә теләйбеҙ теләктәрҙең иң матурын, изгеһен. Сәләмәт бул, гел йылмайып йәшә. Бәхет ҡунһын күңел түренә дип иң изге теләктәрен улығыҙ Руслан, киленегеҙ Елена, йәндәрегеҙ Эрик, Эдгар, Әмир, киленегеҙ Ләйлә, бүләгеҙ Адина, һеңләрегеҙ Рауилә, Руфина, кәүҙәрегеҙ Рәмил, Искәндәр, Марселя, туғандарығыҙ Светлана, Елена юллай. Туғайҙағы сәскәләрҙең тик аҡтарын мин һайлайым, сөнки улар күңелеңдең сағылышы бит апайым. Аҡ сәскәләр, төҫтәренә сафлыҡ йыйған, һинең оло йөрәгеңә минең дә хистәрем һыйған. Аҡ сәскәнең таждарында ысыҡ тамсылары уйнай, йәш сылатҡан бит алмаңынан бер үбәйем әле апай. Аҡ сәскәләр, төҫтәренә сафлыҡ
Сиратта хат юлдарын тыңлау өсөн экран алдына Юлия Исрафил кызын сакрабыт. 1989 елдың 20 июнендә Амур өлкәһенең Тында қаласында Исрафил менән Гөлсинә Ласыновтары гаиләһендә дөньяга сәскәләй матур алһу йөзле кызлары туа. Уга Юлия дип исем кушалар. Юлиягә 6 ай булгас ата-әсәһе туган якка Абаймак районы Байыш авылына кайта. 1996 елда урта мәктәпкә укырга бара һәм 6 класска тиклем унда укый. Артабан Сибай калаһының гимназия интернатында 9 класска тиклем укуын дәвам итеп, уңышлыгына тамамлай. Соңыннан Сибай педагогия колледжына укырга инеп, кулына диплом ала. Ситтән торып Магнитогорск педагогия институтын тамамлай. Бер ян егетенә Фәиз Гайнуллинга кияүгә сыга. Әлеге вакытта гаиләләре менән Соргут калаһында яшәйдәр. Гаиләле 2 кыз Регина, Руфина һәм 1 ул Сармат тәрбияләнә. Фәиз менән Юлия Соргут калаһында тырышып уңышлыгына эшләйдәр. Кадерле кызларыбызды Юлия Исрафил кызын 35 яшьлек юбилей менән кайнар котлайбыз. Уйдарын якты, көндәрен көләс, иртәләрен кояшлы булһын. Ул кызларыңдың, иреңдең күңел ялыгын тоеп, барлык тугандарга терәк таяныс булып, уңыштарга һәйнеп, дөнья рәхәтләрен кисереп, бәрәкәтле мул тормышта озын-озак яшә. Кияү балалар менән бергә тиң яшәгән гөрләп серләшеп, дуслар якындарды һөендереп, башкаларга бәхет теләшеп, иң изге теләктәр менән әсәең Айрат агайың, тормыш иптәшең Фәиз, кызларың Регина, Руфина, улың Сармат. Керһеҙ йылмайыуҙарың йәнгә дәуа, яғымлы һәр һүҙең йәнгә балдай тама. Һин шатлығым, ҡыуанысым, берҙән-берем, һинең өсөн йәшәйем бит был донъяла. Сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул. Балам, сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул, балам. Наҙлы гөлөм, бәхет ҡошом, таянысым, оҙон ғүмер һорайым һиңә Хоҙайҙан. Ғаилә бәхете һиңә мин теләйем, барлы үтһен ине һинең тормош юлың. Сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул, балам. Сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул, балам. Һин булғанға мин көслөмөн был донъяла. Ауырлыҡҡа һис бирешмәй алға барам. Яҡты йондоҙ минең өсөн йылы ҡояш. Бәхетемдең иң ҙурыһы һин бит, балам. Сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул, балам. Сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул, балам. Сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул, балам. Сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул, балам. Бәхетле бул, балам.
Бүгін үҙҙәренең матур ғүмер байрамдарын билдәләгән һәр кемде тыуған көндәр менән ихлас ҡотлайбыҙ. Һеҙгә ғаилә именлеге, уңыштар, яңы үрҙәр теләйбеҙ. Бүгөнгә ихлас күңелдән тапшырыуы үҙ эшен тамамлай. Һеҙҙән хаттар һәм видео ҡотлауҙар көтөп ҡалабыҙ. Белешмәләр өсөн телефон 216-30-89. Программа шәмбе көндөҙгө сәғәт 3-тә эфирға сыға, йәкшәмбе 3-тә һәм киске 7-лә ҡабатлап күрһәтелә. Һеҙгә уңышлы көндәр, матур ялдар, һәммәгеҙҙең имен-һау булыуын теләп хушлашабыҙ. Киләһе осрашыуҙарға тиклем һау булығыҙ. Ауырлыҡтар һындырманы, була беледің түҙем. Һин лайыҡлы ҡаршылайһың үмереңдең көҙөн. Һөйәклем тип әйтеүсең бар, әсәйем тип әйтеүсең бар. Өләсәй тип өҙөлөп һағынып, килеүеңде көтөүсең бар. Бәхеткә сәңе түптүңерәк, күҙҙәргенә теймәһен. Ҡайғы хәсрәттең елдәре бәғереңде телмәһен. Һөйөклөм тип әйтеүсең бар, әсәйем тип әйтеүсең бар. Өләсәй тип өҙөлөп һағынып, килеүеңде көтөүсең бар. Һөйөклөм тип әйтеүсең бар, әсәйем тип әйтеүсең бар. Өләсәй тип өҙөлөп һағынып, килеүеңде көтөүсең бар. Итән һау һәм сәләмәт бул, рәхәттә генә йәшә. Рәхмәттәрем сикһеҙ тип, йөрәк һиңә өндәшә. Һөйөклем тип әйтеүсең бар, әсәйем тип әйтеүсең бар. Өләсәй тип өҙөлөп һағынып, килеүеңде көтөүсең бар. Һөйөклем тип әйтеүсең бар, әсәйем тип әйтеүсең бар. Өләсәй тип өҙөлөп һағынып, килеүеңде көтөүсең бар. Өләсәй тип өҙөлөп һағынып, килеүеңде көтөүсең бар. Ниңә тотонһаҡ та үҙебеҙ, һә тигәнсе эшләп ҡуябыҙ. Күркәм итеп өй һалабыҙ, йәйен бесәнен сабабыҙ, һис бирешмәй малын табабыҙ. Беҙ ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Һабан туйҙарҙа арғымаҡта, ал бирмәсә ярһып еләбеҙ. Сәхнәләрҙә шашып бейеп, көрәш майданына сыҡһаҡ, сит яттарға билде бирмәйбеҙ.
Biz avıldın şəp yigitləri Kipək giymir üdürlükləri Qara qaşlı, qara gözlü Yarıb dipkən ut yürekli Biz avıldın kız qayrətləri Yarıb dipkən yürekli Kızlara qala kərəkli Biz avıldın şəp yigitləri Biz zamana yigitleri Avılındın tau bürkütleri Uydu bizdikini bilmeybiz Yaptıkını alat deymeybiz Buna şulay gürlep yaşaybiz Biz avıldın şep yigitleri Kipek giymir üdürlükleri Qara qaşlı, qara gözlü Yarıb dipkən ut yürekli Biz avıldın kız gayretleri Yarıb dipkən yürekli Kızlara qala kərəkli Biz avıldın şep yigitleri Biz avıldın şəp yigitləri Kipək giymir üdürlükləri Qara qaşlı, qara gözlü Yarıb dipkən ut yürekli Biz avıldın kız qayrətləri Yarıb dipkən yürekli Kızlara qala kərəkli Biz avıldın şəp yigitləri Yarıb dipkən yürekli Kızlara qala kərəkli Biz avıldın şəp yigitləri Biz avıldın şəp yigitləri Bir yılmayıp qaradın nige Partayıp min qaşıqmır Qaşıq üzüңe Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüңnü siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüңnü siyem Partlık jitse de Çeşlerime ak düşer Yıl ötken sayın Birge canım yeşikşe Ömrünün melin Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüңnü siyem Vartlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüңnü siyem Vartlık jitse de
tütse de Yerde yaşa ul bəxit Yaratqan nəşin bulha Hər yerdə, hər tarafta Dostların kütüb durha Nindəy ayaz kügübüz Nindəy güzel yerimiz Yardımlaşıb barhına Yaşaybiz zəvdimiz Oh lucky, lucky Yaşaybiz dünya kügündə Oh lucky, lucky Eytirgə yazını bugündə Oh lucky, lucky Yaşaybiz dünya kügündə Oh lucky, lucky Eytirgə yazını bugündə Aynen, aynen, aynen Aynen, aynen, aynen Aynen, aynen, aynen Whoa Aynen, aynen, aynen Aynen, aynen, aynen Aynen, aynen, aynen Whoa Lucky, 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 yeah. Lucky, lucky, yeah. Lucky, lucky, lucky. Falinao samno ianantsika eto ampoankady no iatranetranreo alahelo setoma ataovy amboniny tanana ribande akamy sy nama fetibety kambanantsika jiaby tsy sakany fetesy mafy ny hira tantelo mafy eo atsisy dension party antsoantso laikilaiky anzalany tona falinao anla ampise oy aladela tsy makadona falesahia Yeah, this song is special for you, for everybody in Bashkortostan. Yeah, the song we did with Tagir and myself, Celestine from Madagascar. So, let's hear, do it, Tagir. Күкті қояш нұрдары Ерла достлығы ердары Әр кішінің біздің көк болғыны якын достары Бәхіт ері көктерді Бәхіт ері ердерді Біз тілей біз бәхітті Күндер менен түндерге Oh lucky, lucky Yaşaybiz dünya kөгінде Oh lucky, lucky Eytirge yazını bugünde Oh lucky, lucky Yaşaybiz dünya kөгінде Oh lucky, lucky Eytirge yazını bugünde Еще раз окунулся. Рахмәтле мен һинең әсәеңә Һиңә гомер бүләк иткәнгә Һиңә яшәү биреп, мине хисле итеп Тормышымды нурга төргәнегә Минең өчен туган матурым һин Язмышымда минең бәхетемдә Гомер буе һине яшәтә ине Һөеп кенә күңел тәхетендә Минең өчен туган матурым һин Язмышымда минең бәхетемдә Гомер буе һине яшәтә ине Һөеп кенә күңел тәхетендә
Язмышымды гүлгә күмгәнгә Күреп күҙҙәр туймаҫ, һөйөп күңел туймаҫ Мөхәббәтем булып килгәнегә Минең өсөн тыуған матурым һин Яҙмышымда минең бәхетемдә Ғүмер буйы һине йәшәтәһе ине Һөйөп кенә күңел тәхетендә Минең өсөн тыуған матурым һин Яҙмышымда минең бәхетемдә Ғүмер буйы һине йәшәтәһе ине Һөйөп кенә күңел тәхетендә Ғүмер буйы һине йәшәтәһе ине Һөйөп кенә күңел тәхетендә